ya pangni simi kok kaitor bai tongo John 1:2 Elen bago Jesus salangmani kok thairo Poza hilik diye lengjak beba borogrok ani thani phaide ang norokno lenglarewana Matthew 11:28 Zolima dal sabai narok somchok taklaidi Zolike salha biasinino hamdi Ephesians 4:26 Kethang tongna muchungai borokbo ma theinai ani bagai theinai borokbo kethang tongnai Matthew 10:39 Norok ni bagai ang kethang tongthai khlai ko Philippians 1:24 Ani borogrok mathang jakthon abo khapang riwei ang beseksi nai tong borok ni bagai kaitoni thane ang beseksi suriwei tong Romans 10:1 O ani borogrok ani kok nadi dei ani dopharok ang kok samarok no khonju kaisom de Isaiah 15:4